Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelihin pen ningkan sam kardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknainai ase karjumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Nitu Timungpi. Alanglitum banghini kelun alunjir akimi non Karbi Lamkan Arjan kabonda pon mate kasonse pon dopon ik. Labangso Lamkan Arjan amen lake Runme Kaboche. Duksung amung vijap tame, Runme Kaboche nangpenge. Nangphan nangchot ne, seng kachethe ne, lasi ne kengkam pherere. Lapen ke nanglitum komat matsi lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Nitu Timungpi alanglitum banghini kelun rapet alunjir karjuni kachingsam iknainai lo comments along top pon ikra pachini pon ikvek tha. Labangso Lamkan Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon iklongji lake Karbi Lamkan Arjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum akehaipi Junmoni Rongpipi lapen ke akehai Phandar Kiripo Teron. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi. Alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir ketok thengnei abangphu akehai Longbir Terang. Ate-ot kepi abangphu lake lunsepo Binong Timung. Labangso Lamkan Arjan along direction abangphu lake akehai Malong Timung. Labangso alunjir arju ik mepik lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lamkan Arjan RDM Studio Official YouTube Channel along sitame lang pon iklong daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ikra, lapuson thakthak a-video kelang pon iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an ikvelo. Kardom.